Hoy hablaré de este pinche producto que la verdad está de lujo. Aunque no los creas, es una aspiradora portátil con una potencia súper fuerte y también es un inflador de flotadores. Mira cómo aspira este polvo de lija de panel de yeso con facilidad. Y mira cómo sopla de fuerte también. Tiene dos tipos de velocidad, es recargable, portátil y viene con más accesorios. Si te interesa uno como este, te dejaré el enlace arriba de mi nombre.